No peb tuaj dob nplej na, peb tuaj dob peb cov liaj, dob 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 txog no muaj qe noog thiab. Qe dab tsi no? Yeej Npliaj, qe qaib dej los? Cov no yog qe qaib dej no. Zoo nkauj kawg li ob lub no, ces peb khaws coj mus thee noj ntag lauj. Tuaj dob peb cov nplej, nplej siab kawg li lawm tab sis mas pheej ua qe thiab. Peb tseem tab tom pib dob, peb twb dob puag nrad los na. Peb cov nplej peb nquag nquag lawm dob tag peb mam tuaj dob. No peb coob coob leej tuaj dob li. Puag nrad peb twb dob puag nrad los thiab. Ntsis liag mas tiaj ntees zoo nkauj ntxiag xwb, fab li fab. No peb puas tsawg leej tuaj dob? Cov pem no yog lawv li na, peb li yuav txij ze ntawm tus yij ua ntawd los xwb, no peb ob peb leeg tuaj dob. Ho kov ib chim no tuaj nyag tus maum es yuav txhom tus maum na, thiaj laib ntau na. Tshav twb tsaus ntuj mas thiaj tias kom txhob kov no mas. Yeej rov qab los mas. Neb ho txhawj. Qe noog zoo nkauj kawg thiab, peb dob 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 ntau ze kawg li tab sis mas cas tsis pom qe noog. Los ces lawv pheej tias cas txhua txhua xyoo peb dob twb muaj muaj qe noog cas xyoo no tsis muaj qe noog li no. Peb dob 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 los txog nrad no ho muaj qe noog lawm na. No tiag lawv tias sib sib hlub ces ob lub ua ib khub ib khub. Ib niam txiv nab ces zoo li no thiab tiag. Qe noog na. Leej twg quaj quaj tau mas nqa qe noog tuaj ntxias na. Zoo nkauj kawg, loj tsawv tsawv thiab. Tuav nyaj laib yom. Sim sim tso peb saib. Tej lub zoo nkauj kawg thiab. Txaij zees li ib co neeg lub siab lub ntsws thiab lauj. Me duab. Ua ntawd na, thaij tso rau cov phooj ywg nyob hauv Facebook nyob hauv kuv tus YouTube saib. Ces peb nyob toj siab ces peb dob nplej ces dob li no na. Leej twg tsis tau dob ces tuaj nrog kuv dob na. Ho yog tus muaj ntau ntau no ces ho txhob hais kuv mus dob thiab. Thaij me ntsis no rau peb saib xwb na.